Il y avait, au cœur de la savane, un village que l'on nommait Ngolé, un nom ancien comme les collines rouges qui entouraient ces cases de terre battue. Là-bas, le temps semblait couler lentement, comme s'il s'était mis au rythme du vent chaud qui balayait les herbes hautes. Mais autrefois, ce n'était pas le vent que l'on écoutait. C'était la rivière. Elle serpentait au bord du village, claire comme un miroir sous la lune, bruissante comme 1000 tambours chuchotants. On disait qu'elle parlait. Non pas comme les hommes, mais avec des voix mêlées, profondes, lointaines, qui vibraient dans le cœur de ceux qui savaient écouter. Les anciens l'appelaient la rivière aux 1000 voix, car elle chantait les souvenirs, les vérités oubliées, les conseils des ancêtres. Et pendant des générations, elle avait guidé le peuple de Ngolé dans les moissons, les naissances, les choix de vie. Mais depuis quelques saisons, la rivière s'était tue. Son murmure s'était éteint comme une flamme sous la pluie. L'eau était toujours là, claire et limpide, mais muette. Ni les anciens, ni les enfants, ni même les chamans ne pouvaient plus entendre sa sagesse. Le silence s'était installé comme un nuage au-dessus des huttes, et avec lui, le doute. Parmi ceux qui ressentaient ce vide plus que les autres, il y avait Kenna, une jeune fille à la peau couleur d'ébène poli, aux yeux profonds comme la nuit. Elle était née un soir de pleine lune, alors que la rivière chantait plus fort que jamais. Sa mère racontait que ce soir-là, l'eau avait formé une spirale étrange autour du berceau, comme une bénédiction. Depuis, Kenna rêvait souvent d'un chant d'eau et de vent, d'une langue qu'elle comprenait sans l'avoir apprise. Mais depuis que la rivière s'était tue, ses rêves aussi avaient disparu. Elle passait des heures à la contempler, assise sur la pierre blanche près du grand baobab. Elle espérait, peut-être, qu'un jour, le murmure reviendrait. Mais tout ce qu'elle entendait, c'était le silence. Pas un chant, pas un souffle. Juste l'absence. Les anciens disaient que c'était un châtiment. Que le peuple avait oublié les offrandes, les rituels. Qu'il avait construit trop près du cours d'eau, arraché les arbres sacrés, oublié les noms. Alors les voix avaient fui, blessées. Mais personne ne savait comment les faire revenir. Sauf peut-être le griot. Il vivait à la lisière du village, là où les herbes devenaient plus hautes que les hommes. Il s'appelait Maïlamba et portait sur le visage les marques du temps et du savoir. Il ne parlait pas souvent, mais lorsque sa voix s'élevait, elle captait le silence, comme une flamme attire l'ombre. Un soir, alors que le village se rassemblait sous la hutte du conseil, Kenna prit son courage et s'adressa à lui. « Maïlamba, pourquoi la rivière ne parle-t-elle plus ?» Le vieux l'observa un long moment. Son regard semblait percer à travers les couches invisibles du monde. Puis il répondit, d'une voix grave. « Parce que nous avons rompu le pacte. » Un frisson parcourut l'assemblée. Le mot résonna comme un tambour dans la nuit. Le pacte ? Peu s'en souvenaient. Peu osaient même en parler. Il y a très longtemps, poursuivit-il, nos ancêtres ont passé un accord avec les esprits de l'eau. Ils ont promis respect, offrande et écoute. En échange, la rivière nous offrait ses voix. Mais au fil des lunes, nous avons cessé d'écouter. Nous avons pris sans donner. Et les voix sont parties. Un silence lourd tomba. Mais Kenna, elle, ne détourna pas les yeux. Alors, que faut-il faire ? Demanda-t-elle. Comment réparer ce qui a été brisé ? Le vieux homme soupira, comme si cette question l'attendait depuis des années. Il faut marcher là où peu osent encore poser le pied. Remonter la rivière jusqu'à sa source. Là où le monde visible touche l'invisible. Et peut-être que les voix t'attendront. Les anciens se mirent à murmurer. Partir seul ? À travers la savane, les forêts, les marais ? C'était une folie. Une enfant ne survivrait pas. Mais Kenna ne tremblait pas. Quelque chose en elle s'était éveillé. Un fil ancien, invisible, venait d'être tiré. Et elle sut, sans l'ombre d'un doute, qu'elle partirait. Ce soir-là, alors que la lune se levait sur les collines rouges, Kenna fit un rêve. Une rivière. Des voix lointaines. Et au centre, une silhouette aveugle aux yeux brillants, qui l'appelait par son nom. Au matin, le soleil s'éleva lentement, tirant des fils d'or à travers les brumes du fleuve.
Les oiseaux de la savane chantaient leurs promesses nouvelles, mais Kenna ne les écoutait pas. Son cœur battait avec une autre urgence. Elle s'était réveillée avec la certitude profonde que le rêve de la nuit n'était pas qu'un songe, c'était un appel. Elle se dirigea vers la case du vieux griot. Il l'attendait, comme s'il savait déjà. Assis sur une natte usée, entouré de calebasses, d'objets rituels, de pierres peintes, il semblait faire corps avec le sol. « Tu as vu la silhouette, n'est-ce pas » demanda Maïlamba sans qu'elle n'ait dit un mot. Kenna acquiesça, la gorge nouée. « Elle t'attend. Mais tu ne peux pas partir sans connaître l'histoire entière. Car là où tu vas, la mémoire est ton seul guide. » Il l'invita à s'asseoir. Le vent souleva doucement les perles suspendues au toit de la hutte. Puis, le griot commença à raconter. Il y a longtemps, bien avant que les cases soient dressées à Ngolé, la rivière n'était pas une simple eau. Elle était une porte. « Une porte » murmura Kenna. « Oui, une porte entre les mondes. Elle reliait le visible et l'invisible, les vivants et les morts, les hommes et les esprits. On l'appelait Wambélé, la grande messagère. » Il marqua une pause. Son regard se perdit un instant dans la poussière du sol. Chaque clan avait un gardien. Un passeur. Un être né avec la faculté d'entendre la rivière. Pas seulement son courant, mais ses paroles, ses pleurs, ses avertissements. On disait qu'il portait en lui les deux souffles, celui du monde d'ici et celui de l'au-delà. Kenna frissonna. Elle pensait à ses rêves, à cette étrange langue fluide qu'elle comprenait sans l'avoir jamais apprise. Mais les hommes ont changé, poursuivit Maïlamba. Ils ont oublié. Ils ont commencé à construire, à prélever, à commander la nature au lieu de l'écouter. Des digues ont été posées. Des arbres sacrés ont été abattus. Le lien s'est affaibli. Et un jour, il se tut. Un jour, insista Kenna. Un jour, ils ont capturé l'eau. Ils ont tenté de la forcer à ne couler que là où l'homme le voulait. Ce fut la faute ultime. La rivière s'est tue. Et avec elle, les voix. Il sortit alors une petite calebasse ornée de coquillages. À l'intérieur, un morceau de tissu roulé. Il le déplia avec soin, révélant une pierre plate gravée de symboles anciens. Au centre, un cercle d'eau stylisé, entouré de figures humaines en prière. Ceci est un fragment du pacte. L'un des rares encore conservés. Il dit, tant que l'homme écoute, la rivière parle. Tant que le cœur est pur, le passage reste ouvert. Kenna posa doucement sa main sur la pierre. Elle sentit une chaleur étrange, douce, presque maternelle. Comme un souffle ancien qui la reconnaissait. « Pourquoi moi » murmura-t-elle. « Je ne suis qu'une fille du village, pas une gardienne. » Le vieux griot la regarda longuement, puis lui dit « Parce que tu entends encore. Et que tu n'as pas peur du silence. » Ce soir-là, Kenna fut convoquée par le cercle des anciens. Une assemblée rare, réservée aux décisions les plus graves. Tous étaient là, les sages, les femmes mémoires, les forgerons, les cueilleuses d'herbes. Le griot prit la parole. Une enfant a été appelée. Et nous, peuple de Ngolé, avons besoin qu'elle tente ce que plus personne n'a osé, remonter la rivière, atteindre la source et restaurer le pacte. Un murmure parcourut la foule. Certains protestaient. Trop dangereux. Trop jeune. Trop fou. Mais d'autres hochèrent la tête. Car depuis la naissance de Kenna, des signes étranges s'étaient manifestés. Des rêves partagés. Des animaux silencieux qui l'accompagnaient. Des enfants malades qu'elle guérissait d'un simple chant. Et surtout, ce regard. Calme. Ancien. On lui remit le collier du vent, transmis autrefois aux passeurs d'eau. Un talisman fait de dents de poissons sacrés, de perles et de plumes. Il ne brillait pas, mais portait le souffle des ancêtres. Par à l'aube, dit le griot. Suis le courant à contresens. Chaque méandre est une mémoire. Chaque cascade, une épreuve. Et souviens-toi, les voix te guideront si tu es prête à écouter plus qu'à comprendre.
Kenna prit le collier et le passa autour de son cou. Elle sentit son cœur battre plus lentement, comme s'il se synchronisait avec le rythme ancien de la terre. Elle ne savait pas ce qu'elle trouverait. Mais elle savait où aller. Le soleil s'était à peine levé lorsque Kenna franchit la dernière butte de terre qui marquait la fin du village. Derrière elle, Ngolé s'effaçait lentement, englouti par la lumière du matin et les souvenirs de l'enfance. Devant elle, le chemin s'élançait, incertain, sauvage, bordé d'herbe haute et de silence. Mais ce silence n'était pas vide. Il l'appelait. Elle avançait à pas mesurés, ses pieds caressant la poussière rouge, ses sens à l'affût. Le collier du vent autour de son cou vibrait parfois, imperceptiblement, comme s'il frémissait au contact de forces invisibles. La rivière, sur sa droite, avançait elle aussi. Plus étroite, plus vive. Elle ne parlait toujours pas, mais elle observait. Après 2 jours de marche, les terres ouvertes laissèrent place à une muraille verte, la forêt de Nyamba, immense, impénétrable. Les anciens la disaient vivante, consciente même, gardienne des preuves que seuls les cœurs sincères pouvaient traverser. Peu osaient y entrer. Ceux qui le faisaient n'étaient pas toujours les mêmes à en ressortir. Kenna inspira profondément. Puis elle franchit la limite des arbres. La lumière changea aussitôt. Le ciel disparut derrière un plafond feuillu dense, et l'air devint plus frais, saturé d'odeurs de terre mouillée, d'écorce et de fleurs secrètes. Chaque pas était comme une prière lancée à l'inconnu. La forêt semblait l'observer. « Je suis Kenna », murmura-t-elle doucement, « je viens en paix. Je viens pour écouter. » Aucun écho ne répondit. Mais elle sentit que ses paroles n'étaient pas tombées dans le vide. La première épreuve vint sans bruit. Au détour d'un tronc noueux, elle tomba face à un singe noir, aux yeux humains, figé sur une branche basse. Il ne bougeait pas, ne clignait pas. Juste, il regardait. « Tu cherches les voix, n'est-ce pas ?» dit-il sans bouger les lèvres, mais Kenna entendit distinctement la phrase, dans son esprit. Elle ne répondit pas par peur, ni par doute, mais par respect. Elle s'inclina légèrement. « Alors écoute, petite marcheuse, le premier piège n'est pas devant toi. Il est derrière. Il s'appelle le regret. » Et sur ces mots, le singe s'évapora, comme un souffle de brume. Kenna resta longtemps figée. Le regret. Oui. Si elle pensait sans cesse à ce qu'elle laissait derrière elle sa mère, sa vie simple, la sécurité, elle se détournerait du chemin. Elle comprit que désormais, chaque pensée serait un choix. Elle reprit sa marche, plus vigilante. La deuxième épreuve fut une illusion. Un soir, alors que la lumière déclinait, elle vit au loin Ngolé. Le village entier. Les cases, les fumées, le feu allumé, les chants des femmes. Et, plus étrange encore, sa propre mère, l'appelant. « Kenna, viens! Le danger est trop grand. Tout cela n'est qu'un rêve. Rentre !» Son cœur se serra. Les larmes montèrent. Cette voix, cette chaleur, cette sécurité. Mais en s'approchant, elle sentit une dissonance. Une vibration froide dans l'air. Quelque chose sonnait faux. Elle ferma les yeux. Inspira profondément. « Ce n'est pas toi, maman, » murmura-t-elle. « Tu ne m'appellerais jamais à fuir ma voix. » Quand elle rouvrit les yeux, le village avait disparu. Seuls restaient les arbres, silencieux. La dernière épreuve de la forêt arriva sous la pluie. Un déluge soudain s'abattit sur elle, effaçant les traces, les sons, même la rivière. Tout n'était que fracas. Kenna courut se réfugier sous un arbre creux, trempée, grelottante. La peur revint. Et avec elle, la solitude. Elle se sentit trop petite pour cette quête. Trop faible. Trop jeune. « Tu n'es pas seule » souffla alors une voix grave, tout près d'elle. Elle sursauta. Et vit apparaître, dans l'ombre, une silhouette massive, couverte d'une peau tachetée, des yeux d'or brillant dans l'obscurité, un léopard. Il s'approcha lentement, majestueux. Puis s'allongea à ses côtés, sans hostilité. « Tu cherches la source. Mais tu es déjà en train de la devenir. » Kenna, bouleversée, n'osa pas parler.
Le léopard ajouta. Tu écoutes avec ton cœur. Continue. Et n'oublie jamais ceci, ce n'est pas la rivière qui te parle. C'est toi qui dois redevenir digne d'entendre. Puis il disparut, aussi silencieusement qu'il était venu. Le lendemain matin, le ciel était clair. La rivière, plus proche, coulait toujours. Mais quelque chose avait changé. Elle n'était plus silencieuse. Non, elle ne parlait pas encore, mais elle respirait. Son rythme, ses ondulations, sa lumière, tout semblait plus vivant. Plus habité. Kenna marcha jusqu'à un petit promontoire de pierre. Là, elle se mit à genoux. Ferma les yeux. Et pour la première fois depuis longtemps, elle sentit une vibration. Faible. Lointaine. Mais bien réelle. Une voix? Pas dans ses oreilles. Dans ses os. Dans son sang. Dans la terre. Elle savait alors que les voix n'avaient jamais cessé. Elles attendaient juste qu'on les entende. La forêt s'ouvrit soudain, comme si les arbres eux-mêmes s'écartaient pour laisser Kenna passer. Après plusieurs jours de marche, elle déboucha sur une plaine inondée, vaste et silencieuse, où l'eau stagnait par endroits en de grands miroirs opaques. La lumière du ciel se reflétait à la surface, et tout semblait suspendu, le vent, les insectes, même le temps. Au milieu de cette étendue paisible, la rivière, plus lente, plus profonde, s'élargissait. Elle semblait somnoler. Kenna sentit que quelque chose approchait. Un pressentiment, une pression douce mais ferme dans sa poitrine. Elle posa ses affaires au pied d'un palmier solitaire et s'agenouilla au bord de l'eau. Elle observa les remous, les reflets, les éclats de lumière. Puis, sans prévenir, l'eau s'écarta. Comme si une main invisible avait fendu la surface. Un souffle puissant se fit entendre, puis un long dos écailleux émergea lentement. D'abord, Kenna crut à un rocher. Mais les écailles étaient trop pâles, presque nacrées. Puis, deux yeux blancs sans pupille surgirent. Paisibles. Insondables. Un crocodile immense se dressait devant elle. Pas un monstre, non. Une présence. Un esprit ancien. Kenna? Sa voix n'avait pas franchi sa bouche. Elle s'était formée dans l'air, dans l'eau, dans le sol. Comme si la terre elle-même parlait. Kenna baissa la tête, instinctivement. Je suis venue chercher les voix. Je suis venue écouter. Le crocodile tourna lentement sa tête vers elle. Son regard vide n'avait rien de menaçant. C'était un regard de ceux qui ont vu trop longtemps. Les voix ne sont pas perdues. Elles dorment. Comme moi? Il sortit lentement de l'eau, révélant un corps long et puissant, couvert de symboles tracés dans la boue séchée. Il ressemblait à un ancien parchemin vivant. Tu as traversé la forêt sans fuir les visions. Tu as vu l'ombre de ta nostalgie, tu as marché avec ton silence. Tu es prête à entendre ce que d'autres ont voulu oublier. Kenna n'osait plus respirer. Dis-moi alors, pourquoi se sont-elles tues? Le crocodile ferma un instant ses paupières blanches. Un long silence suivit. Puis, parce que les hommes ont cessé de croire que la parole pouvait être sacrée. Il marqua une pause, puis s'allongea près d'elle. Autrefois, les hommes savaient que toute chose vivante portait un chant. La pierre, la pluie, l'arbre, l'animal. Le langage n'était pas une arme, mais une offrande. Chaque mot prononcé était pesé, accordé à l'ordre du monde. La rivière était un cœur. Elle recevait les chants du vivant et les renvoyait en écho. Kenna ferma les yeux. Des souvenirs qu'elle n'avait jamais vécus affluaient. Des visions anciennes. Des cérémonies au bord de l'eau. Des peuples dansant avec les éléments. Des enfants apprenant les sons des étoiles. Mais alors, qu'est-ce qui a brisé l'accord? Demanda-t-elle d'une voix tremblante. Le crocodile répondit lentement. Le mensonge. Un mot simple. Brutal. Le jour où un homme a prononcé un mot qu'il ne pensait pas. Un mot creux. Un mot destiné à tromper. La rivière l'a ressenti. Et ce jour-là, un fil s'est brisé. Il se redressa légèrement, plus proche d'elle. Le pacte reposait sur la sincérité vibratoire.
Pas la vérité logique, non. La vérité du cœur. Quand les mots sont alignés avec l'âme, ils portent la lumière. Sinon, ils détruisent. Les hommes ont oublié ce pouvoir. Et la rivière s'est tue pour ne plus refléter ce qui était faux. Kenna resta longuement silencieuse. Ce que le crocodile disait, elle le sentait vrai au fond d'elle. Ses propres silences, ses hésitations, ses non-dits, tout résonnait différemment maintenant. Le crocodile reprit, plus doux. Mais toi, tu es encore jeune. Tu n'es pas corrompu. C'est pourquoi tu peux réentendre. Mais cela a un prix. Lequel? Il plongea son museau dans l'eau, puis en ressortit une coquille d'escargot géante, gravée de motifs spiraux. Il la déposa devant elle. Si tu la poses contre ton oreille, tu entendras la source. Mais une seule fois. Et ce que tu entendras pourra tout changer. Kenna prit l'objet avec respect. Elle le colla doucement contre son oreille. Un bourdonnement d'abord, puis un souffle, puis une mélodie. Mais ce n'était pas une chanson. C'étaient des noms. Des centaines de noms. De voix, d'ancêtres, d'enfants à naître. Des noms oubliés, des mémoires effacées. Puis une dernière phrase, chuchotée comme une promesse. Si tu veux nous retrouver, deviens silence. Kenna rouvrit les yeux. Le crocodile s'éloignait déjà vers l'eau, lentement. Ta route continue vers les terres de feu. Tu devras y laisser ce qui te pèse. Car seule la légèreté peut atteindre la grotte des 1000 voix. Merci. Souffla Kenna. Le crocodile, déjà immergé, ajouta d'un dernier murmure. Ne me remercie pas. Remercie le silence qui t'habite. C'est lui qui nous a réunis. Puis il disparut. Kenna resta un long moment immobile. La coquille contre le cœur. Elle savait désormais que le chemin n'était pas simplement une quête de réponse. C'était une purification. Et plus elle avançait, plus elle s'épurait. Plus elle s'épurait, plus elle entendait. Les pas de Kenna la menèrent bientôt loin des marais paisibles. Le chant des grenouilles s'évanouit, la fraîcheur disparut et les arbres se firent rares. La terre, peu à peu, changeait de visage. L'herbe verdoyante laissait place à une poussière rouge, craquelée, brûlante. La lumière elle-même semblait plus dure, plus blanche. Comme si le soleil, ici, ne voulait pas seulement réchauffer, mais éprouver. Elle entrait dans les terres de feu et de cendre, une région que les anciens appelaient Kurama, l'endroit où même les tambours se taisent. C'était une étendue désolée, vaste, brûlée par les vents chauds. Le sol portait les traces de feux anciens, des arbres calcinés se dressaient çà et là comme des squelettes figés, et des flaques de cendres craquaient sous ses pieds nus. Il n'y avait ni ruisseau, ni ombre, ni voix. Rien, sauf le vent. Et la chaleur, lourde, constante, implacable. Kenna marcha sous le soleil impitoyable, la gorge sèche, les membres lourds. Chaque pas semblait plus dur que le précédent. Mais elle avançait. Parce qu'au fond d'elle, une présence la guidait encore. Comme un fil invisible qu'elle tenait entre ses doigts. Le silence ici n'était pas paisible. Il était pesant, oppressant. Et très vite, il se fit miroir de ses pensées. Des souvenirs remontèrent. Des douleurs qu'elle croyait oubliées. Le jour où elle avait perdu son frère, emporté par la fièvre. Le regard silencieux de sa mère, incapable de pleurer. Les injustices, les colères, les choses tuent. Elle comprit que ce désert n'était pas seulement un lieu. C'était l'intérieur d'elle-même. À la fin du 2e jour, ses jambes fléchirent. Elle s'effondra sur une dalle noire, incapable de continuer. La soif, la chaleur, la solitude, tout se mêlait dans une brume brûlante. Elle ferma les yeux. Et alors, elle entendit le feu. Pas un feu destructeur. Un feu ancien. Lent. Vivant. Elle rouvrit les yeux et vit, à quelques pas, un cercle de flammes qui brûlait sans bois, sans fumée. Un feu qui ne brûlait pas la terre, mais dansait en silence. Au centre du cercle, une silhouette. Une femme. Peau d'ambre. Yeux d'or. Cheveux faits de cendre noire.
Elle tenait une longue lance courbée et marchait pieds nus sur la braise. « Tu es arrivé jusqu'ici, Kenna. Mais tu portes encore trop de poids. » Sa voix n'était pas dure, mais tranchante. Elle ne jugeait pas, elle voyait. « Quel poids ?» murmura Kenna. La colère silencieuse. Les non-dits. Les attentes. Les blessures que tu caches sous ton courage. Ici, tout cela devient feu. Ici, tu dois brûler ce que tu n'as jamais osé nommer. La femme tendit la main. Dans sa paume, une poignée de cendres. Pose ton fardeau. Il ne sera pas détruit. Il sera transformé. Kenna sentit les larmes lui monter. Ce qu'elle devait laisser ici, ce n'étaient pas des objets. C'étaient des parts d'elle-même. Des souffrances qu'elle avait apprises à camoufler. Des pensées jamais dites à personne. Elle pensa à son père, disparu sans adieu. À ses doutes, à sa peur de ne pas être à la hauteur. Alors elle tendit les mains. Et, sans mots, elle souffla sur les cendres. Elles s'embrasèrent d'une lumière blanche. Un souffle chaud entoura Kenna. Mais ce n'était pas un feu qui consume. C'était un feu qui purifie. Elle sentit, pour la première fois, un apaisement profond. Comme si elle était lavée de l'intérieur. Quand elle rouvrit les yeux, la femme de feu avait disparu. À sa place, une pierre rouge, lisse, chaude, ronde. Gravée au centre, un simple cercle ouvert. Elle comprit. Ce qui est ouvert laisse passer la vie. Ce qui est fermé retient la douleur. Elle serra la pierre contre elle. Et reprit la marche. Au soir du 3e jour, le paysage changea encore. Au loin, les montagnes apparaissaient, sombres, majestueuses. Et au pied de l'une d'elles, un halo bleuté. Une lumière étrange. Froide. Kenna le sentit dans ses os, la grotte des 1000 voix n'était plus loin. Mais elle savait maintenant que seule celle qu'elle était devenue pouvait entrer là-bas. Pas l'enfant de Ngolé. Pas la rêveuse naïve. Mais la femme de silence. Elle s'arrêta un instant. Regarda derrière elle. Laissait derrière non pas un lieu, mais un soi. Puis, sans se retourner, elle avança. Vers la grotte. Vers les voies. Vers la vérité. La nuit tombait lentement lorsque Kenna atteignit les contreforts de la montagne. Le ciel était devenu indigo, percé d'étoiles encore timides, et l'air, plus frais, vibrait d'une tension discrète, comme si quelque chose retenait son souffle. Devant elle s'ouvrait une faille étroite, encadrée par 2 rochers fendus en forme de mâchoire. Au sol, des coquillages cassés, pourtant loin de toute mer. Sur les parois, des symboles gravés à même la pierre, certains effacés par le temps, d'autres encore lumineux, pulsant doucement. Elle savait que c'était là. La grotte des 1000 voix. Elle n'hésita pas. Un pas, puis un autre. La roche avala sa silhouette, et l'obscurité l'engloutit. L'intérieur était vaste, bien plus grand que ce que l'entrée laissait penser. Une voûte naturelle, haute comme un temple, s'ouvrait devant elle. Des gouttes d'eau tombaient du plafond et formaient un rythme lent, presque sacré. Mais ce n'était pas cela qui attirait son attention. C'étaient les voix. Pas des paroles. Pas des chants. Des vibrations. Une sorte de murmure collectif, profond, lointain, sans langue ni origine. C'était comme si la grotte résonnait de toutes les mémoires du monde. Des voix d'enfants, de vieillards, d'animaux, de vent, de feu, toutes tissées dans un même souffle. Et plus elle avançait, plus elle les sentait. Non pas dans ses oreilles, mais dans son corps. Ses os vibraient. Ses pensées ralentissaient. Elle entrait dans un espace qui n'obéissait plus au temps. Au centre de la grotte se dressait une pierre levée, noire, lisse, comme taillée dans la nuit. Devant elle, un bassin d'eau parfaitement immobile, éclairé par une étrange lueur bleue qui semblait venir d'en dessous. Kenna s'agenouilla. Elle avait le souffle court. Pas de peur. D'émotion. Quelque chose, ici, la reconnaissait. « Tu es venue jusqu'au seuil », dit une voix douce derrière elle. Elle se retourna. Une silhouette s'avançait lentement, une femme à la peau constellée, les cheveux noués de plumes et de perles. Elle ne marchait pas,
Elle glissait. Et son regard portait l'éclat de 1000 ancêtres. Je suis la gardienne du souffle. Suis-je arrivée à la source? Demanda Kenna dans un souffle. La gardienne hocha lentement la tête. Ici, les voix n'ont jamais cessé. Ce sont les hommes qui se sont bouchés le cœur. Elle désigna la pierre levée. Approche. Pose ta main sur elle. Et écoute. Kenna avança. Elle posa sa main sur la surface froide. Et soudain, des visions. Des enfants courant près de la rivière, chantant des comptines oubliées. Des femmes accouchant au bord de l'eau, les pieds dans le courant. Des chamans priant, les bras tendus vers les étoiles, tandis que la rivière répondait en grondant. Puis, des machines. Des barrages. Des cris. Des arbres abattus. Et la voix de la rivière qui se brisait. Elle vit la peur. La confusion. L'oubli. Et au milieu de tout cela, le visage d'une petite fille. Elle-même. Enfant, déjà connecté. Déjà écoutant. Puis, un éclat blanc. Une lumière qui la traversa. Kenna tomba à genoux, les larmes coulant sans qu'elle sache pourquoi. Ce n'était pas de la tristesse. C'était un souvenir. Elle venait de se souvenir de qui elle était. La gardienne posa doucement une main sur son épaule. Tu as touché la mémoire. Mais l'écoute ne suffit pas. Pour que la rivière parle à nouveau, tu dois offrir quelque chose de toi. Le plus grand don que l'on puisse faire. Kenna la regarda, confuse. Quoi donc? Ta voix. Pas seulement ta parole. Ta place de messagère. Tu dois devenir le canal. Si tu acceptes, tu ne parleras plus jamais avec ta bouche, mais la rivière parlera à travers toi. Un silence profond tomba. Kenna sentit en elle un vertige. Renoncer à sa voix? Pour toujours? Mais au fond, n'était-elle pas venue pour cela? Pour restaurer le lien. Pas pour revenir comme avant. Pour devenir l'eau. Elle ferma les yeux. Et murmura une dernière fois. Oui? La pierre s'illumina. Le bassin se mit à vibrer. La grotte entière se mit à chanter. Un chant ancien, sacré, tissé de toutes les langues, de tous les souffles, de toutes les douleurs et de tous les pardons. La lumière l'entoura. Et quand elle rouvrit les yeux, sa bouche était close. Mais son cœur parlait. Le silence. Un silence si vaste, si plein, si vivant que Kenna en eut le souffle coupé. Pourtant, elle n'avait plus besoin de souffle pour exister dans cet espace. Sa voix, sa parole humaine, s'était éteinte, mais ce n'était pas une perte. C'était un passage. Elle était devenue autre. Ses oreilles entendaient encore les bruits du monde, mais son cœur percevait les vérités enfouies. Elle n'était plus séparée de ceux qui l'entouraient. L'eau, la pierre, le vent, tout vibrait désormais en elle comme une seule respiration. La gardienne du souffle s'approcha et tendit à Kenna une petite flûte de roseau, simple et fine. Ceci est ton lien. Quand tu souffleras dedans, tu ne produiras pas un son, mais un appel. Là où la rivière veut parler, elle parlera à travers toi. Kenna la prit doucement. À cet instant, elle sentit comme une chaleur monter de la grotte, passer par ses bras, son cou, sa gorge, et descendre jusque dans ses pieds. Elle ne parlait plus avec des mots. Elle devenait le verbe. La gardienne lui indiqua une ouverture, étroite, taillée dans la roche derrière le bassin. Le chemin du retour est plus rapide. Mais plus lourd. Tu ne marches plus pour toi maintenant. Tu marches pour le monde. Kenna la remercia d'un simple regard, profond, éternel. Puis elle s'engagea dans la faille, ses pas résonnant avec une régularité nouvelle. Elle ne portait rien, et pourtant, elle contenait tout. Le passage la mena à flanc de montagne, où le vent soufflait fort, libre, sauvage. En contrebas, elle voyait les terres qu'elle avait traversées, les cendres, les forêts, les rivières. Tout lui semblait à la fois lointain et familier. Et la rivière? La rivière l'attendait. Mais elle n'était plus la même. Elle brillait. Elle parlait à nouveau. Pas avec des mots, mais avec un chant profond, que les pierres entendaient,
que les oiseaux relayaient dans leur vol, que les arbres faisaient danser dans leurs branches. Kenna descendit doucement, portée par une force invisible. Au bord de l'eau, elle souffla pour la première fois dans la flûte. Aucun son ne sortit. Mais soudain, le courant sembla se figer, puis tourbillonner, et un visage d'eau émergea, formé par la surface elle-même. Des yeux liquides, anciens, immenses, la fixaient. « Fille du silence, nous te reconnaissons. » La voix ne provenait d'aucun endroit. Elle était partout. Tu as traversé les épreuves. Tu as laissé ton passé s'effacer. Tu as restauré la confiance. Et pour cela, nous te confions la mémoire. Le visage se dissipa doucement. Et dans son sillage, le chant reprit. Pas seulement dans la rivière. Dans les cieux. Dans la terre. Dans les êtres. Kenna reprit le chemin vers le village. Elle marchait lentement, mais à chaque pas, le monde changeait. Des enfants s'arrêtaient de jouer pour tendre l'oreille. Des vieillards levaient les yeux, troublés. Les femmes dans les champs sentaient une émotion monter sans raison. Et au bord de la rivière, les roseaux se mirent à frémir. Comme s'ils chantaient à nouveau. Quand elle atteignit les premières huttes de Ngolé, le soleil se couchait. Une lumière orangée baignait les toits, et l'air était chargé d'une vibration douce, presque inaudible. Mais tous l'apercevaient. Tous ressentaient que quelque chose avait changé. Kenna entra dans le cercle des anciens, silencieuse. Maïlamba se leva. Il la regarda longuement. « Tu n'as pas besoin de parler. La rivière l'a déjà fait. » Il s'agenouilla devant elle. Un geste que nul n'avait jamais vu. « Bienvenue, Kenna. Fille du silence. Gardienne du pacte retrouvé. » Et cette nuit-là, pour la première fois depuis des années, les villageois se rassemblèrent au bord de la rivière. Aucun feu ne fut allumé. Aucun tambour ne résonna. Aucun chant ne fut entonné. Et pourtant, le son fut partout. Dans les pierres. Dans les feuilles. Dans les larmes. La rivière parlait à nouveau. Et à travers elle, c'était le monde entier qui se souvenait. Le lendemain de son retour, le village tout entier était en effervescence, mais aucune parole n'était prononcée. C'était comme si chacun avait compris, sans explication, que le moment venu ne pouvait être accueilli que dans le silence. Les enfants cessaient leur jeu. Les forgerons déposaient leurs marteaux. Les femmes suspendaient leurs paniers. Même les oiseaux paraissaient plus discrets, comme s'ils attendaient quelque chose que seule la terre elle-même savait nommer. Au centre du village, un cercle fut tracé dans la poussière rouge. Un grand cercle parfait, comme celui gravé sur la pierre de feu que Kenna avait trouvée dans les terres de cendres. Personne ne demanda pourquoi. Chacun sentait. Le vieux Maïlamba prit place au bord du cercle, assis sur une natte tressée. À sa droite, les anciens. À sa gauche, les jeunes. Et en face de lui, Kenna, droite, calme, lumineuse. La flûte de roseau accrochée à son collier, le regard tourné vers la rivière. Le pacte doit être reconduit, déclara Maïlamba. Mais cette fois, il ne sera pas inscrit avec de l'encre, ni de la pierre. Il sera écrit dans le silence. Il fit signe à Kenna. Elle entra dans le cercle. Le vent s'éleva doucement. Les feuilles du grand baobab se mirent à bruisser comme une mer lointaine. Kenna leva les bras, puis les abaissa lentement. Ce simple geste fit se lever une onde invisible qui parcourut l'assemblée. Chacun sentit en lui-même un écho, une émotion. Une mémoire oubliée. Elle ferma les yeux. Et souffla une seule fois dans la flûte. Aucun son ne sortit. Mais la rivière s'agita. Son courant s'intensifia. Des remous apparurent. Les roseaux se plièrent comme s'ils saluaient. Puis, lentement, une voix s'éleva. Pas une voix humaine. Pas une voix animale. Une voix d'eau. Un chant de source, de pluie, de torrent, de larmes et de naissance. Et cette voix dit, à tous, dans leur propre langue, dans leur propre cœur. Je suis la mémoire. Je suis le lien oublié. Vous avez pris. Vous avez tué. Mais aujourd'hui, vous écoutez. Des larmes coulèrent sur les visages sans que personne ne comprenne pourquoi.
Les enfants, pourtant trop jeunes pour saisir les mots, pleuraient. Les anciens, pourtant trop vieux pour pleurer, pleuraient aussi. Puis la voix reprit. Le pacte est renoué. Non par la parole. Par la présence. Par l'écoute. Par le silence. Et alors, quelque chose d'extraordinaire se produisit. La rivière changea de couleur. Pas physiquement. Non. Mais dans la perception de tous. Elle brillait. Elle vibrait. Elle émettait une lumière douce, bleutée, qui ne venait pas du soleil mais du fond d'elle-même. Des poissons invisibles jusqu'alors bondirent à la surface. Les oiseaux reprirent leurs chants mais des chants nouveaux, plus riches, plus clairs. Les arbres voisins frémirent comme au réveil d'un long sommeil. Et au milieu de tout cela, Kenna restait immobile. Elle n'avait pas parlé. Mais elle avait transmis. À la fin du rituel, personne ne dit un mot. Tous se levèrent et retournèrent à leur case, non dans le silence du vide, mais dans le silence plein. Celui qui contient la paix. Celui qui écoute encore. Le soir venu, Kenna s'assit seule près du grand baobab, à l'endroit même où elle s'asseyait enfant, autrefois. Elle plongea sa main dans l'eau. Le courant lui répondit. Une caresse, une vibration. Et une phrase qui se forma dans son esprit comme une évidence. Tu es devenu le passage. Elle regarda la lune se lever au-dessus de la rivière, désormais chantante. Elle savait que ce qui avait été accompli n'était pas un miracle, mais un rappel. Le monde n'avait pas besoin de magie. Il avait besoin de présence, d'écoute, de respect. Et tant que ces choses seraient vivantes dans les cœurs, la rivière parlerait. Mais elle savait aussi que tout cela ne devait pas rester un secret. Le lendemain, elle partirait. Non pour fuir, mais pour transmettre. Car d'autres rivières étaient silencieuses. D'autres peuples avaient oublié. Et à travers elles, c'était la voix du monde qui allait à nouveau circuler. Le soleil se leva doucement sur Ngolé. Une lumière neuve baignait le village, comme si le monde venait d'être lavé de ses poussières anciennes. Les oiseaux volaient plus haut. Les feuilles du grand baobab semblaient parler entre elles. Et au centre de tout cela, une silhouette marchait avec lenteur et détermination, Kenna. Mais ce n'était plus l'enfant rêveuse. Elle était la messagère. Depuis le rituel du silence, la rivière parlait à nouveau. Et les anciens disaient qu'ils pouvaient entendre, à travers ces courants, les voix oubliées de leurs ancêtres. Les femmes, en lavant leurs calebasses dans l'eau, racontaient que l'eau leur murmurait des secrets sur les plantes médicinales. Les enfants, assis sur les pierres chaudes, disaient qu'ils entendaient des histoires dans les remous. Et tout cela, c'était grâce à elle. Mais Kenna ne se glorifiait pas. Elle ne parlait pas. Elle rayonnait. Elle reprit le chemin du départ. Pas seule, cette fois, mais accompagnée de regards silencieux, de gestes d'adieu, de graines données en offrande, de colliers tressés par les enfants. Elle portait une sacoche tissée contenant des pierres gravées, des coquillages bénis par la rivière et la flûte, bien sûr. Son silence n'était pas un mur. C'était un pont. Elle marcha vers d'autres terres. Des villages au bord de rivières mortes. Des régions où le vent ne chantait plus. Elle s'asseyait près des eaux, fermait les yeux et soufflait doucement dans sa flûte. Et partout où elle allait, quelque chose changeait. Parfois, ce n'était qu'une vibration dans le sol. Parfois, un vieil arbre se remettait à fleurir. D'autres fois, des enfants rêvaient la nuit de femmes d'eau ou de serpents de lumière. Dans un hameau oublié, une rivière jaillit de nouveau d'une faille, comme réveillée d'un sommeil séculaire. Mais elle ne restait jamais longtemps. Car la voix devait circuler. Et pour cela, elle devait continuer à marcher. On raconta qu'un jour, Kenna entra dans une cité où le béton avait recouvert la terre, où la rivière, enterrée, ne coulait plus que dans des canalisations grises. Là, elle s'assit sur une plaque d'égout, souffla dans sa flûte, et cette nuit-là, la pluie tomba sans discontinuer pendant 3 jours. On dit qu'un jardin poussa, sauvage, au centre de la place. Personne ne l'avait vu partir. Au fil des saisons, son nom devint un murmure. Certains disaient qu'elle était une illusion. D'autres, une ancienne réincarnée. Mais ceux qui l'avaient rencontrée savaient,
elle n'était ni fantôme, ni sainte. Elle était une mémoire. Une présence qui rappelait à chacun que le monde parle encore si l'on sait se taire pour écouter. Un jour, dans une région aride, un vieillard raconta à un enfant. Autrefois, on parlait trop. On parlait fort. Et la terre, fatiguée, a cessé de répondre. Mais une fille est venue. Elle n'a rien dit. Et pourtant, elle nous a tout rendu. L'enfant, intrigué, demanda. Comment peut-on parler sans mots? Le vieil homme sourit. Quand on parle avec l'âme, petit. Avec les gestes. Avec l'attention. Avec le silence. Et au loin, la rivière fit un bruit doux. Comme un rire contenu. Un soir, dans une région de collines violettes, Kenna s'assit seule. Pour la première fois depuis des lunes, elle pleura. Non pas de fatigue, mais de gratitude, car elle sentait que sa mission touchait à sa fin. Le monde, désormais, savait. Le pacte était réveillé. Les graines du souvenir étaient plantées. Et un nouveau cycle allait commencer. Elle s'endormit au pied d'un vieux fromager, le visage tourné vers les étoiles. Et dans son sommeil, elle rêva. D'un fleuve sans fin. De voix d'enfants à naître. De peuples lointains qui dansaient. De rivières d'encre courant sur des livres de lumière. Elle rêva d'un monde guéri. Et dans ce rêve, la rivière lui murmura. Tu as été notre souffle. Maintenant, sois notre silence. Des années passèrent. Le nom de Kenna devint légende. Pas une légende faite de batailles ou de miracles bruyants, mais de murmures, de signes subtils, de naissances apaisées et d'eau retrouvée. Dans les villages, les anciens racontaient. Un jour, la rivière s'est tue. Et une fille a marché jusqu'à son cœur. Elle n'a rien dit. Et pourtant, elle a tout changé. Et les enfants écoutaient ces récits avec des yeux brillants, certains sans même savoir qu'ils ressentaient déjà ce lien dont on parlait. À Ngolé, le cercle du silence était toujours là, tracé à même la terre, entretenu par les générations nouvelles. On y venait pour ne pas parler. Juste ressentir. Des enfants s'y asseyaient, les yeux fermés, et racontaient ensuite ce qu'ils avaient entendu, des souvenirs d'arbres, des cris d'éléphants, des paroles d'ancêtres, des chants de pluie. On ne les corrigeait pas, car la vérité ne parlait plus seulement avec des mots. Et au bord de la rivière redevenue vive, on vit un jour une fillette, à peine haute comme un tabouret, souffler dans une petite flûte de roseau. L'eau, alors, fit 3 cercles, comme une danse. Elle sourit. Je crois que Kenna m'a répondu, dit-elle. Personne ne la contredit. Dans une région de montagne, bien loin de Ngolé, un jeune sculpteur façonna un bassin au creux d'un rocher. Quand il y versa l'eau, elle se mit à émettre un son cristallin. Il ne sut jamais pourquoi. Mais depuis, les voyageurs y venaient, buvaient, s'asseyaient. Et repartaient transformés, comme si quelque chose en eux avait été lavé. Peu à peu, dans de nombreux endroits du monde, des hommes et des femmes se mirent à écouter différemment. Non les nouvelles, non les cris, non les discours. Mais le vivant. Ils plantaient des arbres sans rien dire. Ils soignaient les animaux avec leurs mains posées. Ils construisaient des maisons autour des sources au lieu de les dévier. Et dans leurs gestes, il y avait le souvenir d'un pacte ancien. Un pacte renouvelé. Personne ne sut où ni quand Kenna disparut. Certains disaient l'avoir vue devenir lumière. D'autres prétendaient qu'elle s'était fondue dans la rivière elle-même et que désormais, chaque fois qu'un enfant naissait au bord d'un cours d'eau, elle chantait pour lui dans ses rêves. Mais ce que tous savaient, c'est que le silence n'était plus vide. Depuis elle, le silence était devenu un temple. Un espace sacré où la voix du monde pouvait enfin s'exprimer sans être interrompue, transformée, étouffée. Et alors ? Dans un monde où tant cherchait à être entendu, une génération nouvelle apprit à entendre. Ils parlaient moins. Mais quand ils le faisaient, leurs mots vibraient. Ils marchaient avec douceur. Ils touchaient la terre comme on touche une mémoire. Et chaque fois qu'ils posaient une main sur l'eau, elle répondait. Par un frisson. Par une lumière. Par un mot. Par une voix. Un jour, un enfant demanda à sa grand-mère.
Dis, les rivières peuvent-elles vraiment parler? La vieille femme sourit, regarda le courant et répondit. Elles ne font que ça. Mais il faut que ton cœur soit plus ouvert que tes oreilles. Et sur la surface de l'eau, un tourbillon se forma. Puis une phrase, limpide, vibra dans l'air. Je suis la rivière aux 1000 voix. Je parle à ceux qui écoutent avec l'âme. Et je chanterai tant que le silence vivra en vous.